Molweni ngegama likaYesu. Ndiyaqhuba apha, ndiyacinga. Andithethe nabantu bakaXhosa ikakhulukazi. Kukho a nice song that you must be in a lookout for kaBethusile Mcinga. Yo, I cannot wait to have that song. But le culo xa ndiliva lithi andisabaweli, andisabaweli. And ndithe mangisifundela nje iBhayibheli namhlanje mini, lento yahlala emoyeni wam. The Bible says in the book of John, "How I wish that you may prosper as your soul prospers." So xa ndiyi-interpreta, ndiyitolika lento, ndiyibeka ngolwimi lasemzini, lento ethi "How I wish that you may prosper as your soul prospers," ilula nje lento, ithetha ukuba andisabaweli ukuba sengathi ungaphumelela njengalokhu umoya wakho uphumelela. NguThixo lo thetha lapha ezibhalweni ezingcwele, uthi andisabaweli. Ndizawumemezela kumuntu othile ondimamele ukuba andisabaweli ukuba kulo nyaka izinto zakho zimane zilunge. Andisabaweli ukuba abakuhlekayo bamane bajabhe. Andisabaweli ukuba ufumane lo msebenzi okudala ukhangela. Andisabaweli ukuba ufumane le moto okudala uyithandazela. Andisabaweli. Lo nyaka ndiyabawela, ndibawela ukuba uThixo akusikelele, ngoba lithi iBhayibheli udeka itafula ebusweni bam phambi kwezitha. Andisabaweli nje, ndibawela ukuba uThixo aprepare itafeni. Eyi, andisabaweli. Oh, thini Thixo, ndiyabawela, ndiyabawela. But do not only ngiyabawela qha, the Bible also says, "The Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me to proclaim the good year of the Lord." 2020 andibaweli qha, kodwa njengomntu ogcotshwe nguThixo to speak over destinies, I declare and I prophesy that this is your year. This year will be the year la uThixo akwasula khona inyembezi. This year will be the year la kwenzeka khona zonke izinto obuyifisa. Andisabaweli, kodwa andibaweli qha, ndibawela, ndiyathetha okungenzeki kubantu kulo nyaka kuyenzeka. Shout.